Chwng tini o jagao charta dol, Tipraha Party, Youth IPFT, Republican Party, Small Statehood Demand Committee, a charta dol achuklai chini bwskango chwng kam khainai, a somporke alochona khaikha. Ek number wngkha nini je CAA, CAA, abo chwngno o Tripura hao, chini hao chwngno dongsoni ses kinaro twlang rinai. Karon mono je nini CAA tong to lagu wng thangano, aro tongo 2014 ni 16 December, 31 December last date hinwi. Apni khe ain chalok huijak kha. A ain jodi oro wng thangkha kai ba chalungma kai chwngno nukha, bukoro YouTube rogo borok aban bo khai tongkha. Atwi hwnwi kai chwng ekdom sorbonas wng sokna. Karon mo je citizenship rinai sabo bo khai ayang phainai no rinai. Oro SDM sabo ayang nino borok 14 ni nami tini phainai bo rinai borok. Bo 14 phai hwnwi. Aboni bagwi chwng siddhanto nalaikha. O CAA no kasuna bagwi chini Tripura jate abo lagu na wngya twi. Abo khainani bagwi immediately chwng je tini charta dol achuklaimani borok bai salaiya kulai chwng immediate ekta date fix khainai, jotono chithi rohornai, chithi rohorwi press bo rohornai, chwng mwtwi daityo aboni bagwi ekta conference khaina nango, naio, ba seminar khaina naio, ok sawi chwng jotono no ahban khainai, khub immediately. Tamoni bagwi hima chwng abo bahai khe protirod khainai, abono bahai khe andolon khainai, andolonni bini ruprekha bahai wngnai, adino a meeting o thik wngnai, conference o thik wngnai, aboni bagwi ekta siddhanto. Ditiyo siddhanto wngkha, o jaga o regional party bolte tai kwrwi kha, je je dol nijini regional party hima abo jotono BJP ni wngkha hap thamai kha. Chwng chaiddo dol siddhanto naharkha, o jaga regional party tongna dorkar, ebong Tiprasani bagwi, Tiprasani suk dukhoni kok sana bagwi regional party no ekmatro party, je party rok bare bare demand khai mono tabukbo kwthang tonwi tongo. Boni bagwino chwng siddhanto naharkha, o charta party ba nini je Tripura land hamjaknai borok a sudo sudo bodol bai kok salaiya kulai chwng immediately Purba ason ebong Poschim asono chwng vote salainai je Tripura land, Greater Tripura land hamjaknai rok norok phaibaidi chwngno vote ridi. Apni khe duijon candidate ni chwng wngo khainai, somogra Tripura prochar khainai. Motamuti aswk siddhanto, bas. Bo din rogo nongni candidate ghosona khlaijaknai? Kahin se sai paikha, chwng immediately achukma achuklainai. Chwng oro tongo nini TSP tong tongo, TSP tini phaiya. Erpore oro phaikha Small Statehood Demand Committee, bo bai achuklainai. Oro phaikha chini IPFT youth ni, wngkha borok phaikha, borok bai achuklainai. Borok bai achuklai ekta siddhanto nalainai.